Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim khat na ngai kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngai diu chu, Tun vang ka hethem tai, kiti thusim lunglut tah a na ngai din kitem uve. Thusim chu ngai pan tau hite. Boilun chu anu le apan chapa chang khat seh a anei lhon ahi jeh in, angailu lheh jeng lhon in, aneo a konin ahin dot bol lheh jeng lhon e. Apa jong lekha them khat ahi jeh chun, Boilun in jong apa banga lekha them khat hi ding chu ahin tup tou peh in, hijeh chun lekha simna lama ahung kihambol tou peh in ahile, vangphat umtah in class 12 exam jong first division a ahung pass kit in ahi. Boilun jong gollhang ahitan, amel jong ahoi lheh e. Nungah tampin adei lheh un, guh thim thim in ana ngolpi deh deh jeng jiuve. Amaho lah a chun Ngahsi kiti nungah melhoi tah nu chun Boilun chu aha dei dehset in, hijeh chun lungguh a adeina le alungsetna thimthu cheng ho chu letter mangchan asun jin, classmate ahi jeh u chun abang le alekha sut ho chu Boilun bag sunga guh thim chan ana koipeh jin, abang le aumna in kom dunga amu teitei na din akoipeh ji e. Hitia adinga hung kithot letter ho chu nitin le phat tin in Boilun in jong amudoh jingin, hinlah le letter chunga koi hin thot ham min akisut ji lou jeh chun, koi in hitia chu ahin thot ji ham akhol khol vangin ahedoh thei poi. Alangkhat a Ngahsi jong nungah ching tah le lungthim them tah hi kit jeh chun, Boilun in ipi lunggel anei em hetdoh theina din khatvei vei le aga houpi ji e. Boilun in vang Ngahsi bol ji ahi ding lam chu agel pha himhim pon, athilto ho le alungdonna thu ho chu lungtheng sel in Ngahsi komin asei ji e. Chuteng Ngahsin adai in, nang banga ihoi a iphat le kon ba eijol da ding ham, among mong in amanu chu koi ahi hedoh le chun, nangin nalungset dem, tin alungthim lah jin ahile, Boilun in jong koi ahile kihe louva, iti jong kamoh lungset jeng thei ding ham, nang tobanga melhoi ana hi khah le vang kalungset nge hi ding ham, min hichan a eilungset a, tin asei ji e. Hiti chun amani jong ahung kihou thei cheh cheh lhon in, niseh le college a chun akimuto jing lhon in, loi le gol in akivop ji lhon e. Hichan geiya ahung kivop lhon tah vangin, Boilun in Ngahsi bol ahi chu ahedoh deh hih laiyin, abag sung hoa athilmu ji ho chu amu ji nalai e. Hiche thua Ngahsin ahoulimpi val phat in aman jong ahin gingmo thim tan. Hijeh chun nikhat alungthim bol in, kakhut aheh jeh in notes ima kasun thei tapoi. Lungset tah in nangin neisutpeh in, atin. Notes khat chu asutsah in ahile, Ngahsi chun atahsan in, chule Boilun agelkhoh val na lamin imacha ana gel pha tapon ahile, akhut sut a konin Boilun in Ngahsi bol ji ahi monge ti chu ahin hethem tai. Chun Boilun in metet tut in Ngahsi chu aga ven, tun vang kahethem tai, atin. Athil sut thah le athil sut lui ho chu akoh in, akikhetna imacha aumpoi na, aga tin ahile, Ngahsi jong akiman val in, sei ding hetlou man in, akipah vanga chu, kei kahipoi ong, khutsut chu akibang ummo ding ham, tin adonbut e. Chun Boilun in jong ajah asei kit in, kilep teitei go hih o, sotna kona kahin ginmo a, tuni a vang kahetchet nahitai. Idia chubanga chu neina lungset a nakilep lele ham? Ken jong nang kalungset lou nahisah ham, atin. Loi le pai a kona ahin lungset doh dan ho chu lungtheng sel in asei in, chuin amani jong seijou lou lungset thimthu khao bangchan asut khom lhon in, damsung hinkho a din akitem lhon tai. Aumna kho hi khopi lentah ahi jeh in, dei bangin akimuto thei ji lhon pon, college a akimuto ji lhon chu ahi bep jin, khatvei vei le vang, chuti nikho ho le nom in agavah le ji tho lhon e. Gelphah louvin Boilun in kilungsetpi nei jeng ta jongle, alungthim in vang alekha sim ding bou thupi pen in akoi jingin, hijeh chun kilungsetna hinkho ho jeh a alekha simna lama lhahdai khah ding vang agel thei himhim poi. Hijeh chun alungset ngahsi koma aseiyin, Neo, mihem hinkhoa pailhah thei hilou, hiche kilungset hinkho hi mangkhom jeng ta jongle hen, simlai chapang ihi nalai jeh in, ithemjilna lam jong gelkhoh jing hite. Khonunga eini ding mama ahin, hijeh chun thengtah in hinkho jong mang hitin, ithemjilna lam suboi louvin vang hinkho mang poi tina, tin aseipeh e. Phat le nikho jong achal jing bangin, amani kilungsetna le kingaina jong seithei lou khop helin asang lheh jeng tai. Hijongle ana kitep lhonna bangin thengtah in hinkho amang lhonin, themjilna lama lungtup molso kahseh a, lungsetna lama lungtup molso lou din akivailhah lhon e. Khatvei dinga college uva jong chuti ahung kilha phat un, ngahsi chu apute koma phat chomkhat ga um din anu le apan asol lhon tai. Ngahsi jong numei pha, neo a kona chun le jo thupi, palkeh ngailou mi ahi jeh chun, nop le da thu umlouvin apute vangkho jon din akigongdoh tai. Akipatdoh ding konin alungset Boilun chu phone call abolin ahile, Boilun chu a-imut nalai jeh le aphone silent a akoi jeh chun ahepha poi. Chuphat ngahsin jong akithou lou lai khat tou hinte tin, ahung khah teng ana sim din WhatsApp message a, Kei ngai ngai, kingai lheh jongle hen, phat chomkhat kimelmu louva i um phot ding dan ahi mai tai. Ajeh chu kachun le jun, chuti sunga kapute ana ga um din eisol lhonin kana che tai. Hoichanin um jongle hen ikitepna vang geldoh jing hite, tin athot in amaho jong akipatdoh tauve. Phat chomkhat jouvin Boilun jong a-imutna a konin ahung kithoudoh in ahile, ngahsi miss call chu amudoh tai. Chuin aman jong ale call loiyin ahile, not reachable akitin acall doh jou tapoi. Bol ding hetlou phat in WhatsApp a alut in ahile, alungset ngahsin message ahin thot chu amudoh in asim tai. A message simna a konin alungset nu chu apute vangkho jonin ache tai ti ahethem tan. Phat sotpi kimelmu louva um lhon ding chu agel le, hahsa asan akingaise lheh jenge. Nilhah lamin ngahsin jong avelin call ahin bol kit tan. Chuin amani jong lungna chimin akihou lhonin, nachena mun nom hinam, iti nam ti ho akidongto lhon e. Lamkah lah chu mol le lhang lah ngen ahi jeh a, network jong kisuh lou thu ahin, apute kho a chun network jong ahoi tho kit nai. Mun chom cheh in um lhon jongle mobile internet ti ho khang ahi phat in, phat seh tobangin akihou jing thei lhonin ahile, alangkhat na mun kinaicha um bangin akigel thei kit lhon e. Ngahsi chu nungah melhoi tah le nungah fel tah ahi jeh chun, alhunna khosung gollhang ho chun adei thei lheh un, Maljin nungah nu tin jan seh le agatoupi jiuve. Gol dang ijat in um jongle, alungset pen bou alunglai gil a acham jingin, ama a konin atahsa gamla jongle alungthim pumpi vang akoma aum jinge. Jan khat Boilun in jong alungset nu chu message athot in, Neo, phat seh a neihin geldoh jing hinam? Ken vang sun tin le jan tinin nang bou kahin gel gel ji e, tin aga thot e. Chuin ngahsin jong ahin donbut in, Henge, he o, kahin geldoh jinge, neisun lel dan ham, tin ahin dong e. Boilun in jong adonbut kit in, kasun lel man jong ahi deh poi. Mo a, na umna jong phat sot ta a, kihetpi mi jong hao ta natin, nomsa lheh ta nate kati jeh a, kahin doh maimai nahi bouve, Neo. Nakoma laileng hung tam jongle neihin min lou je nona, tin atem e. Chuin ngahsin jong adonbut kit in, nang tailou lungset dang nei ponge, kadei pen le kangai pen nang bou nahi. Mol le lhang ijat in eikhen lhon hen lang, ikah lah a thulam leng ijat in tam jongle ikitepna geldoh jing hite o. Ngai, ilungtup lhon imolso nadin, tin ahin donbut kit e. Chuin Boilun in jong adonbut kit in, Henge, kei nao, songpi bangin det jing hite. Kalung a hin nang bou nacham jingin, kalungset val jeh in, homtho le itnan nadim ji e, thinan eikhen lhon tailouvin, ken vang nin khen jou taponge, atin, alungsetna thu tampi aseipeh e. Hitichun amani jong phatseh tobangin phone call ahilouleh message ti ho a akihoumat jing ji lhon e. Hitia Boilun phatseh a mi toh akihou jing jeng phat in apa chu achunga alunglhai tapon. Hijeh chun akouvin, koi toh phatseh a hitia hi nakihou jing thei ham? Ole nakihetpeh lou vanga hi dongma nabol ngap ngap hitam? Tu hi aphat ahi naipoi. Nalekha sim ding bou kikhohsah in, atin aphoh e. Boilun pa hi lekha them ahina bana jong mipha, mi hongphal khat ahi jeh chun aloinu toh akitoh thei ji lhon poi. Ajeh chu akoma min aboina le ahahsatna thu asei teng Boilun pa hin ajo chanin akithopi jin ahile, aloinu chu achunga alunghangin akinel nel jeng ji lhon e. Min sum athum le napen, min anchang asei le napen, ei iboi teng le la, koima chan la eihepha ji lou. Sum le pai namu kham kham jong hi khonunga nachapa dinga nakholpeh le iti em, tin asei ji e. Chuteng Boilun pan jong hiti hin adonbut kit ji e. Ijo chana ihing ikom ipanpi chu ipi asetna um ham? Mi panpi hi sanga mi panpi thei a um jong hi Pathen phatthei ichan nau vetsahna khat ahi. Thilpha ibol le mi jong ichunga akipah in, eima hinkho jeng jong anom chom e. Thilpha bol kiti hi i Christian hinkho toh jong kitoh mama jeng khat chu ahi. Kei vang mu kit ding kinem a thilpha bol jong kahipoi. Thilpha bol hi kathanopna le kahou toh kitoh a kagel ji a kabol ji ahi. Tun phunphun jong le chun navangset le phat khat teng bol nom jong le chun nabol jou lou nikho jong hung lhung nalai ding ahi, atin kamdam onem in aloinu chu ahil them go jin, hinla aloinu chun, mingol lhuh kichem lou nahi bouve, tin ahouse kit ji nalai set e. Boilun pa hi khankho nunkho hetah mi ahi jeh chun, khosung nupi hon a in a me ahung joh teng u jongle achohpeh teitei ji e. Ame choh abang khat chu neh man louvin agop lha jin, abang khat chu aman sum a akichoh hi vangin mi akichoh jou lou ho amoh hoppeh kit ji e. Hiti tah a mi ngailu, mi gelkhoh khat ahi jeh chun, khosung mi hon jong angailu thei lheh un, mipha, mi mantam tin asei jiuve. Pathen nikho teng jongle insung maicham asemin, achapa Boilun chu ngailutna nei pumin asei thei chan seiyin atilkhou ji e. Aman achapa koma ahasei thupi pen ji ho chu kitah ding, thaset bol lou ding, kineosah ding, Pathen a kingai ding, melma kisem lou ding, loipha golpha joh kihasem ding, ijo chana mi adia jong aphachom boldoh ding, ti ho hi ahi ji e. Nakitepna khat chu molso teitei in, ajeh chu mi chunga nakitepna thil khat chu molso louva nakoi le nangin vang phat che dungjuiyin sumilna natin, hinla amanu amapa vang nalim namel ahin mu laisea nakitepna chu ahin geldoh jing ding ahi. Mihem in eima phatchomna ding jeng kigel louvin aphai. Ajeh chu eima ding jeng ikigel teng min jong eivet nom ji pon, Pathen in jong eipanpi nom ji poi, atin aphatchompi nadin thu tampi aseipeh in, alekha simna lama amachal jing theina din jong atilkhou ji e. Chule Boilun pan ahasei thupi khat jong chu ahile, ikama isei tam sanga inatoh a ivetsah joh le min eijui them thei joh ahi, tin ahil ji e. Vente kahnan, nakomin dum chep hih in tin, ken dum chu chep taleng nang dia jui them hahsa ding ahi. Amavang dum chep hih in ti hih jongleng ken kachep lou jeh ahi, nangin jong dum chep hi kapan adeipoi ti nahet a ka angsunga nachep ngam lou hel ding ahi. Thu tampi seiya jui lou sanga seilou hela inatoh a ilunggel, ilungtup pohdoh jong hi gamchenga phajo ahi, atin achapa chu asei thei khamkham in ahil ji e. Nikhat Boilun in jong guhthima alungsetnu ahoupi pet in apa akoma ahungin, Boilun, phatseh a koi toh nakihou jing thei ham? Naval behseh tai, Napa kei koma jou nasei lou ding kakinem e, kilungsetpi nanei hitam, tin adong e. Boilun jong kigel in ahile, apa angsunga dongma kanei tai, gati jeng ding chu akiphalam lheh in, hinlah apa jou lhep ding chu agel mo kit in, hijeh chun kiphalam sasan, henge hepa, hinkhoa din ngahsi lungset kana chan kha tai, atin ahile, akiphalam val in aban asei be thei tapoi. Chuin apan ahin nuisan in, kate Lun, chuti kiphalam angai deh poi. Hina sasa kahin doh nahi bouve. Kilungsetpi nanei jong ase deh poi. Ajeh chu nang jong gollhang khat nahi thou tai. Amavang nahet ding khat chu, nalekha sim sunga thil dang ho athupi joh a nakoi lou hel ding angai je. Houin kai phat le nakai ding, kichep phat le nakichep ding, thil jouse aphat chet chet a namol jing ding apoimo e. Tua na phone tham, na phone khoi jong hi val jep ahitai. Chingthei in, na phone jong nang dia lhepna a hung pang ding, nakilungsetpi nadongmanu jong nang dinga kipallhuhna a hung pang thei nalai ahi. Hijeh chun phat man dan them in lang, taona lamin jong kihambol in, atin atilkhou jon ahi. Kum le lha kihei jing bangin phat khat a din college kai phat jong ahung hi kit tan. Hijeh chun ngahsi jong apute vangkho dalhan ahung kinungle kit tai. College a amani jong ahung kimuto pan kit lhon tan. Niseh le break pet ho le akivop ji lhon in nom asa lheh jeng ji lhon e. Phat le ni chal dungjuiyin amani kilungsetna jong apiting lheh jeng tan, hijongle mite banga noptah a jalen ding sangin khonunga nopsahna din alekha sim lhon joh khohsah in anei gel lhon e. Vangset umtah in guhthima amani kilungsetna chu ngahsi singsung miten jong ahin hedoh un, ngahsi chu aphoh pan tauve. Ajeh chu aneova kona ngahsipa golpa ten achapa diuva ngahsi chu ana kikhaokhi sau ahitai. Ngahsipan jong aboi laitah a ana panpitu agolpa te lungnopmo khah ding anop lou jeh chun ngahsi chu Boilun toh akikhenna din ajol in alung ahol pan tai. Hinla ngahsin vang Boilun dalhah ding chu agel them thei himhim pon, alunga agel kom jongle alunlhin ahin donbut ji tai. Achanu athu jo lou hel phat in aman jong nikhat Boilun chu akouvin thil umdan jouse lungtheng sel in aseipeh e. Boilun, nopmo vang sa hih in lang, kathusei ding hi phaten nei ngaipeh in. Kachanu ngahsi hitoh kilungset lheh jeng lhon jongle chun lungtup vang namolso thei lhon lou ding ahi. Ajeh chu ngahsi pen masang peh a hiche ka government service hi kana kijihdoh ahitan. Hinlah migenthei sum le pai neilou kana hi jeh in alosam din kana um tai. Hiche pettah chun sum le pai bat le tham a din jong kana hol in, hinlah koimacha eina panpi thei ding mi aumpoi. Gelphah louvin kagolpa Hethang in sum lakh khat jen eina tohpeh jal a tunia hi government service natong thei a kaum bou ahi. Achunga kakipah val jeh a ngahsi hi aneo laiya kona achapa Boigou toh kicheng dia kana phatsah a kana pehdohsah ahitai. Hijeh chun nangin jong tunia konin hin suboi tahih in, atin Boilun koma chun aseitai. Hiche thu ana khanga hung gin chu na asa val in alungchang chemjam a kidot pai abahsah jenge. Sei ding jong ageldoh vah thei pon alhaset val man in thipchen in ahung potdoh tai. Hitia apa toh Boilun akihou kah lah a chu ngahsi cha-om a che ahi. Aman jong acha-om min chu kipah tah in ahin domdoh in ahile, alungset Boilun chu ana um tapon, apa changseh a bou ana tou tai. Chuin aman jong apa komin, He pa, ka u Lun chu le em, tin adong e. Apan jong, Ache tai, atipeh phat in aman jong gangchel in kotkhah lam chu adel in Boilun chu gal a konin aven ahile, amaisoh a konin thil khat vang aume ti chu ahethem pai tai. Boilun umchan jeh chun ngahsin jong nopmo asa lheh in, hinla ipi thu ipi la um ham ahetthem kit lou jeh chun lunggel dan hahsa asa lheh jenge. Apa ga doh jeng ding jong chu la akichat kit jeh chun, ima seilouvin, ka u Boilun chu ipi ti ahidem tin alungin agel gel jeng tai. Alangkhat a Boilun jong ngahchepa thusei jeh chun lhathi deh in aumin, imacha thanopna himhim jong anei thei tapoi. Alungset nu toh damsunga samgi bang kikhen jeng ding chu agel le hahsa asa lheh jengin, hinlah apa thusei jeh chun kilungset teitei ding jong injo le khonunga hamsetna khat ahung lhung lo kha dem tin akigel gel jeng tai. Lunga kigel lhahna anei kah a ngahse toh kigamlhat phot ding atin, hijeh chun hiche nikho a kon chun college ache teng jongle goldang paidang aholin, ngahse chu akihetmosah in, phone call ahin bol jongle apick peh ji tapon, message ho jong khatcha reply abol ji tapoi. Hitia Boilun hinkho mandan phot a ahung kimoh khel a, kum le lha kikhel banga alunggel ahung kikhel jeng chu ngahsen adatmo lheh in, i atile, ka u hin hitia eibol jeng hitam tin alungdonpi lheh jenge, khatvei beh kimutopi a kamchenga doh ding ati jongle kimutona ding phat gom kom amu jou ji tapoi. Ajeh chu Boilun in phat apeh talou jeh ahi. Nikhat ngahsen jong WhatsApp a message athot in, he u, tujan nidan 8 teng lentol in kimu hite. Ijemtia nahung lou le vang nachunga kalhase ding hol jong neihin hol thei talou ding ahi, tin athot e. Hiche thu asimdoh a chun Boilun jong akigel in ahile, gache lou ding jong nop thei asa deh kit pon. Hijeh chun alungset ngahse toh kimuto din akigel tai. Hitia nitin le phat tina kigelna le kingaisetna jenga hinkho aman phat chun amaisu jong angui jing jeng tan ahile, achunnun lungdonpi lheh jenge. Hijeh chun Boilun komin, Boi, inati ham? Tulai nahinkho mandanpi hi anopmo tuh val e, tin adonge. Chun Boilun in jong adonbut in, Henu, ima katipoi, tin aseiye. Chun anun ajah asei kit in, Ahipoi Boi, kakomin ima thugu im hih beh in, nanu kei hi mimol, chihna le hetna neilou hijongleng, kahinkho pumpi hi nanga dia palbang kisunga, kalungthim jong nang dinga, nang ding gelna jenga kisalung jing ji ahi. Na umchan le namaisu a kona jong thil khat vang pohnatna neiye ti hi kahet jeng thei ahi, tin adonbut e. Hichan anun asei jeng tah vangin Boilun in alungthim kicholdo theilouna chu anu ahetsah nom deh pon, hijeh chun thipbeh chan aumtai. Jan ahi phat in ama jong kigongin alungdeinu toh kimelmu din akitep lhonna lentol mun lam chu ajon phei tai. Phat chomkhat jouvin Ngahsi jong ahung lhung pai tan. Lhavah noiya alungsetnu somai avet le lungsetnan adimin, kikhen jeng ding jong hahsa asan, kikhen lou ding jong agel mon, hitichun sei ding helouvin amoh thip jeng tai. Chun Ngahsin ahin dongin, He o, kapan ipi thu naseipeh a, hibanga hi nei dalbol a, gentheina nei thohsah jeng hitam o? Nakikou jongle la nahung ji pon, tujan vang nei seipeh mong mong jeng tan, kahet chet nom e, tin aseiye. Chun Boilun jong adonbut in, Si, eini hi lungset vangse ihi bouve, kingai lheh jeng jongle hen kikhen lou thei ihi lhon tapoi. Ajeh chu ven, napan nang hi mi a dinga nana pehdohsa ahitai, tin apa thusei jouse chu aseipeh tan ahile, Ngahsi jong alhase valin amoh ka jenge, alunlhi pumin, He o, damsung hinkho dinga ikitep lhon hilou ham? Hiche jeh maimai a chu ikilungsetna guikhao le ikitepna thimthu cheng mohseh hijeng ding hitam o? Kei vang kanom poi. Nahin khen jou himhim ponge, hinlah he o, nang pasal nahin, neikhen nom jongle nang thuthu himai tahen. Kei vang neilungsetna neituhchah jing pou le, kon ipi sei jongle, numei secha hijongleng, thisan phal ngama nadinga kapan jing ding ahije, tin aseitan ahile, athusei chun Boilun lungsung atongkha lheh in, chule lungsetna sangpen a alungset khat in mitlhi puma alungsetna thu asei a, thingam a pan alah got dan amu chen chun, dalhah teitei ding agel thei deh tapon. Hijeh chun hainahu anei lhon a, thisan vat khat anei lhon laisea kikhen lou din lunlhi pumin akitem lhon tai. Vangset umtah in Boilun pa chu ahung dammo pan tan. Anatna chu nitin le phat tinin asang cheh cheh in ahile, a business bol jong abol jom thei tapon, asum apai anei agou kholdoh ho jong ama kijen le nan akim tultul jeng tai. Doctor ho panhatna jal a khatvei le adam banga ahung um kom jongle asot jou ji pon, athah anat loi kit jin, chuteng anun hospital a aga umpi kit jin, apa gou khol ho chu ama kijen nan akichai tultul jenge. Alangkhat a Ngahsipan achanu le Boilun akingai jing lhon ahin hetdoh phat in alunghang lheh in, hijeh chun achanu chu agi in, chule college tilouva mundang himhim a apotdoh sah ji tapoi. Boilun jong a in uva ahung kholai len ding jong aphalpeh tapon. Hijeh chun amani din college a phat chomkhat kimelmu tailou chu phat dang kimelmuna ding phat aum thei tapon ahile, hiche phat chomcha sung chu ahom tho lheh jeng ji lhon in, hinlah college a chu amani bou kai ahi lhon lou jeh chun, loi le pai dang ho jeh in lungdei bangtah in akihouto man ji lhon poi. Hijongle lunggu a akingaina lhon vang adai chom pon. Akitepna lhon atuhchah jing jeng lhon e. Hitia guhthim a Ngahsi le Boilun akingai jing ahetchet phat in, Ngahsipan jong agang lama agolpa chapa Mangcha toh Ngahsi chu kichendoh sah ding lunggel ahin nei tai. Hijeh chun nikhat aman jong agolpa chu phone call abol in, alunggel angaito cheng aseipeh in, Mangcha te chun agang lama pupa chon ahung tho diuvin jong ahetsah e. Hiche thu apan Mangcha komin aseiyin ahile, Mangchan jong Ngahsi chu adei lheh in alungset lheh jenge. Hinlah ama jong themjil nalai ahijeh chun alungtup amolso masanga jinei pai jeng ding chu agel thei deh poi. Alangkhat a Ngahsi le Boilun kilungsetna chu la asang lheh jeng tan. Nitin le phat tinin phone a konin jong akihoumat jing jeng ji lhon e. Hitia hoimacha asoldoh lou nunga jong phone a kona akihou jing lhon apan ahetdoh phat in, Ngahsi chu phone jong alahpeh in, kasei nangai lou le nadinga imacha nei le gou ho jong kaphaldoh lou ding ahitai. Amavang kasei nangai a kaphatsahpeh banga hinkho naman le nadei nangai jouse jong kabolpeh jeng ding ahi, tin aseipeh e. Apa chu mi lungkhoh khutlhah maimai jeng mi ahijeh chun, Ngahsin jong apa komin imacha asei ngam ji pon, hijongle alungin vang adei pen le a-it pen chu alungset Boilun bou ahi jingin, apan ipi gong jongle a-u toh akitepna palkeh lou din akigel jing jeng nalai e. Alangkhat a Boilun pa natna chu la asang cheh cheh in, anei agou ho jong asung lhasoh tauvin, hinlah damlang sangin natna hise khoh jo lamin ahinkho chu atomchah cheh cheh jo tan ahi. Alangkhat kitna Ngahsipa le Mangchapa jong lungthim jat jat abol lhonin, Ngahsipa chu dammo damthei lou bangin akinat lhemsah pan tai. Apan alungdei lou lamin thil gong jongle amoh dalhah khah jeng ding chu Ngahsin jong aphal deh pon. Hijeh chun ajo chanin apa chu asasah in, angaichat ipi um em tin adong jinge. Hitia apa damlou aboipi gel lhonna lamin college jong dei bangin akai thei ji lhon tapon, chule Ngahsi phone achoi talou jeh chun akihoumat thei lhon louna phat jong ahung sot thim jeng tai. Amani din phat chomkhat kimelmu lou jong chu asot tenge jin, lunggu in lungset melmu nomin hinkho amang gel lhon e. Nikhat apan Ngahsi komin aseiyin, Boi, kanatna hi kathoh lel lheh jeng tan, damdoh jou dingin vang kakigingcha tapoi. Ijemtin ken dalha ta jongleng, kalungdei lampi nahin ho tei din kahin teme boi. Tunin nalunggel thengtah in neiseipeh tan. Kasei nangai lou ding le vang, hitia nat genthei thoh puma kahin hin sangin thima kanom jo tai. Nanun eidalhah nunga jong nagenthei ding kanop lou jeh a, tuni khochana hi genthei tah a kahin khoukhah a, kahin boipi jing jeng nahin, kasei nangai lou le vang, hiche poison hi kadon a, kholsin samang kajar jeng ding ahitai, tin amitlhi pumin poison bottle neo khat achoi chu avetsah e. Ngahsi jong akigel in ahile, neocha ahi laiya kona anun ana dalhah nunga jong apan ama khankho ding gelkhohna jal a, jithah jong neilouva, genthei tah a ahin khoukhah dan ho chu mantam asan, chule aneova kona apa toh ana kikhoukhah lhon dan ho alungmit lhan ahung kilangin ahile, apan amoh dalhah jeng ding chu aphal thei tapon, chule alungset a u Boilen it lheh henlang, ngai lheh jongle apa thusei jui lou ding chu anom tapon. Hijeh chun akap in apa komin, He pa, nei ngaidam in, nei ngailutna le nei khoto dan ho gelphalouva hinkho kana man khah ahitai. Tun vang kahethem tai. Nasei sei ngai tange, he pa, atin, apa komin akitem tai. Hitia achanun lunggel ahin khel phat chun apa jong akipah lheh jenge. Apa dammo jeh a college akai theilou toh, alungsetnu melmu louva aumna phat asot val phat in, Boilun jong apa oldom pet in, alungsetnu melmu nomna jal in ahung tai. Hinlah, aginchat phah louhelin Ngahsi chu masang lai Ngahsi toh ana bang tapon, hou jong ahoupi nom tapon, aman ahouva, ahou houva, angaina thu ho akoma asei sei phat in bou ahin donbut bep in, hiche a jong chun hiti hin khenna thim thu ahin lel e, He o, nei lungset, nei ngai jong kahe nai. Chubang chun ken jong kahin ngai in, kahin lungset lheh e. Hinlah tuni khon vang kei jong kakigeldoh in, kapa thupeh palkeh teitei ding kanom tapoi. Ajeh chu kapan kaneo a kona ngailutna nei puma eina khoukhah a, tuni chana hi, hichan gei kahin phah thei bep ahin. Tu ateh nung ahat lou nunga alhasetna ding boldoh peh ding vang kagel thei tapoi. Hijeh chun nangin jong kei sanga ahoijo le achingjo nahin lungset thei ding goldang paidang ana kihol jeng tan. Ken jong kapa phatsah banga mi phung dang chang ding chu kahi mai tai. Lhaolha selou jenin, kilungsetna lamlhung jou lou hi eini bou ihi deh poi u. Kilungset lou jeh jong ihi poi. Chungmangpa phatsah lou joh ihi tin, la them mai hi jeng hite. Hin ngai lheh jeng jongleng, tunin vang midang a din kahin lhadoh tai, damsel tan, atin, lhahna thu mitlhi pumin akisei jeng tai. Hitia ginchat phah louhela alungsetnun khenna thim thu ahin lel a, ahin lhahdoh jeng chu kidang asa valin, sei ding jong ahethei tapoi. Hijeh chun thipchet in aumin, phat chomkhat jouvin adongmanin, Se, nathusei hi atah mong hitam? Damsunga dia dalhah jeng ding neiti hitam, tin adong e. Chuin Ngahsin jong adonbut kit in, Henge he u Lun, tunia pat in nang jong laidang leng mai tan, eini din phat aum tapoi, tin aseipeh tan ahile, alungsetnun hung kinungle kit lou dia vailhah jeng chu na asa valin, pasal ahi vangin kitem jou louvin amitlhi athe in, Ngahsite insunga chun akitomin, Hoiche hi ham nei lungsetna? Damsunga ding neiti hilou ham? Ole kei hi athi a neigel ngap hitam? Hitia song milim banga lungmol din jong kana gel poi. Kakana ding bep a hi lungset neina chan ham? Ichana suhgenthei ding neiti a hitia hi neibol ham, atin, koi damlou umlam jong gelpha talouvin akisenin, akitomin, Ngahsite thilkeu chu aleh thang jeng tai. Akisen gin le athilsoh poh gin ho, invel hon ahin jahdoh phat un, ipi thu um hitam tin, lungdong tah in ahung lhailut sausau jeng tauve. mi damlou laitah a hitia boilun na um amu phat a chun inpam langa akaidoh un, mi khat le ni chun umjia nahet lou ham tin ahin khen un, ahin nodoh tauve. Hitia umchan ho jouse chu Ngahsipan jong amusoh kei in, hinlah imacha vang aseipoi. Ajeh chu tunin vang kalungtup khat kamolso tai tia lunggu a ana kipah ten dan ahi. Boilun jong mitlhi long pumin lhase tah in ahung potdoh in, alhaset alainatna asan val jeh in, angahna ding mun jong ahethei tapon. Hijeh chun mihon ana bol jiu bangin aman jong ju kijohna mun amoh jot jeng tai. A itia ju kijohna muna kimukha ji lou pa chu ju hol a ahung jeng chu amu phat chan in kidang asa thei lheh uve. Aman jong ju chu asante bottle khat aki order in adon pai tai. Ju don khalou ahi jeh chun adumo lheh jengin, hijongle lungdon ngahna dia adon got ahi jeh chun kihambol tah in dulou sasan, nil chet chup in achuti dondon jeng tai. Atam dondoh thim phat in ama jong ahung kham tan ahile, hoiya ka um hitam ti jong ahethei tapon. Alon ngang ngang in ahung kisen pan tai. Ngahsi, hinkhoa dinga neiga tep a, tua kei sanga deidang nadei phat a neikhen kit chu ona, atin, atouna table ho po chu akhen vel in ahile, aju donna khon chun chu akileh lhah in akeh lo tai. Hitia khon ho kisan ahin suhset jeng phat in, ju joh te jong achungin alunghang un, koi customer ti thu umlouvin, nadon nom le thip beh chan hung don tang, keiho suhminsetna ding bep a hitia hi kisa nahi chu ona, tiuvin ahin pehdoh tho kit tauve. Akham val behseh jeh chun in jong alhung jou tapon, lentol chan chu nahna in apha jouvin amoh kijam den jeng tai. Amu phat chan chun kidang asauvin, mi abang khat chun anuisat un, totnop nan po anei tauve. Boilun umchan thilbol ho chu khosunga akithangin aminse lheh jenge. Boilun in hung lhung jou lou thu anun ahetdoh phat in, aloipa koma, Boilun pa, nang ana um tadih o, kei khatvei gapotdoh vah tadinge, tin achapa Boilun pui ding chun kino tah in ache phei tai. Achapa chu in neilou gancha ho bangin lentol phuinel chunga nen dehdoh ana kijam anun amudoh chun, apon avalin ahetlou kah in alunlhin ahin donbut jenge. Akap pumpum in, Boi, Boilun, inati hitam, nakilom mo val jenge, jachat jong aum val e Boi, hung thouvin, atin akouvin, hinlah Boilun chu akham val jeh in thou jong athou jou pon, angoi lha jenge. Avela um pasal khat in ahin mudoh lhon phat in anu chu ahung kithopin, Boilun chu in gei ahung thahpi e. Boilun nu chun Boilun pa adamlou jeh chun Boilun umchan ho chu ahetsah nom pon. Hijeh chun an kihon jina choka lamin Boilun chu agalupdoh sah e. Hinlah Boilun chu akham val jeh in abang le ahung kap in, abang le ahung lo kit jin ahile, a-ogin chu apan gal a konin aja jin, alungdonpi lheh jenge. Hijeh chun aloinu komin, ichapa Boilun khu ipi ti ham, tin adongdong jeng tan ahile, Boilun nun jong thugu asel thei deh tapon. Hijeh chun Boilun jukham thu ho chu aseipeh tai. Achapa ju ahung kham a, min ahin voh thu ho apan ajahdoh a chun apon avalin ahile, anatna akibelap sah in alel be cheh cheh jeng tai. Alainat athangtom val jeh in Boilun nu koma alu ho jong thet ngimpi hih in, ama le aman kisuh ngim nante, atin. Hinlah minu ten achateu akhohsah ji val jeh un, Boilun nun jong Boilun aneo laiya ajun a-eh ana soppeh ji ho jong kakhop in kachol tai tilouvin, alu jouse jong asuh ngimpi in, min ahin vohna maha ho jong ngailutna neitah in ajenpi in ahi. Ngahsete ina Boilun akitomna lama thil le lo suhset ahave ti thu anun miho kamchenga kona ajahdoh phat in, Boilun le apa kino tah in a-imut doh sah in, amani imut nungin a-insung lhacha ho akikouvin, aloipa kijenna dia akoi sum aneisun 5000 chu akipoh in, pu le pa chonna ngaidol in, chabel toh thon akalsong tauve. Ngahsi in alhun phat un amahon jong abol diuva lom ngaidam thumna kin chu abol tauvin ahile, ngahsipa chu ngaito sangin ana kiphatsah lheh in, akingaidam to nungun dangka 5000 poh jong chu ahin kile nung choisah kit tauve. Boilun vang aju don doh tamval jeh chun jingkah lang geiyin alip thei tapon, akham kichai nung geiyin jong aluchang na asan, atha abeiyin alunggel genthei toh ahile, imacha jong aneh anom tapoi. Anun jingkah in aphoh toh thon alamhil in, Boilun, idia numei khat jeh maimai a nalungneo a hitia kisumin sedeh jeng nahi hitam boi? Napa adam theilou toh nang hitia nahung um kit vang kapona behseh jenge, itile lekha nahim simdoh in natoh agaho ahung kine dem tia kingah ngah a, tua numei khat jeh a hitia na um jeng vang hi o boi. Nanu ken ipi kakineppi a kalungmonpi ding hitam? Leiset chunga numei dang umlouva nagel ngap ham? Lekha nathem a sap le lenga nahung pan teng, ngahsi sanga hoijo le phajo nadinga jong eh vadung hung bang ding ahitai. Lekha simdoh hih inlang, numei dang jousen nahin deimo ta jongleu, napute chanu jong dimset nalai ahi. Nang dinga lungneona ding imacha aumpoi boi. Phaten kigelin, napa damlou toh kalunggim kakhuisatna ding jengin hinkho mang tahih in, tin aseipeh e. Chun Boilun in jong anu chu ahin donbut in, He nu, nungah adang eingai eilungset jong mi aum nai. Hinlah ken vang ngahsi tailou ipi ti ham, koima dang lungsetna hi kape theipoi. Ipi doi, ipi ajin ba eibol a, hibang lomlom a hi kalungsetna kagentheipi jeng hitantem? Mil ding kagel kom jongle lungin agot ji vangin lungsetnan aphal thei ji pon, chuteng tahsan jong adoulel ji e. He nu, kei vang lekha jong kasim nom tahih e. Kapa dam theilou toh atoh bang khai ho joh hi jo khamkham in kitong jo tale kanom e. Ajeh chu lekha genthei tah in kisimdoh tama jongle government service muna din sum tampi hung ngai kit intin, sum le pai nei le gou jouse la tua kichai suh ta a, hoiya sum kila ding ham? Lekha kisim sim jongle phachom lou ding, phat phamaisah bou hidingin kamutai, he nu, tin akisunlelna thu chu anu henga aseitai. Chun anun adonbut kit in, Boi, nagel chu gel thei khopset ahinai. Hinlah thil jousea kisunlel a, mo alungneo jeng ding vang ahidehpoi. Kihambol inlang, simdoh poupou le chun alampipi hung um tei nante. Mihem dinga kihambol kiti hi athupi pen khat ahi. Nasei bangin nalungset pen khat mil ding chu thil hahsatah khat vang ahinai. Hijongle mi khat jeh in nahinkho suhset jeng ding ngaito louvin, kitom lahnan joh nei thei jole chun nakihambol thei ding, chuteng nahinkho jong lolhing jo ding ahi. Ngai lheh jongle chun ngailou bangin um inlang, it lheh jongle chun Pathen in kadinga agon lou joh hinte, tin sangthem mai jeng tan. Chapa chang khat seh a nakinei a, nachatvai khah ding vang kagel thei himhim poi boi, tin alhamon toh thon atilkhouvin amitlhi alunglha leuve. Hitia amani kihou pet chun Boilun pan kadang acha e tin twi ahin samin ahile, Boilun nun jong gangtah in twi athalin adel phei tai. Twi adonsah jouvin, hoilai na nasah em tin adongin ahile, Boilun pa chun na asah nalai ngen ahisah in, chule doctor koma che ding anop dan thu jong ahin sei e. Chun aloinun jong adonbut in, kahe tahih e, Boilun pa, sum le 5000 seh seh bou inei tauvin. Kiphat diu hinam, ikiphah diu hinam, kalung akham e. Nang bana hi chula, nadam lai ni, nahat lai nikho a, sum tampipi kikhol inge tilouva, nakoma sum hung thum chan nape a, akisei lela, mi chip, mi khoto them louva neisei kit jeh a, tua ei ibui phat na koima chan la eihepha talou tin, alungdonna thu aseiyin, akhuisa tho jeng tan ahi. Chun aloipan olcha chan ahin donbut in, Hitia chu sum le pai jouse akichaisuh a, aholna thei ding nahet talou le, akhoh deh poi, Boilennu. Mo a, iche thei diu ham kati thu ahibouve. Idia tuni kho chana, mi dinga kathilpha bolna ho jeh a, houna a neinei jing jeng nalai ham? Thilpha kabol hi mu kit ding kinem a kabol jong ahipon. Hinlah thilpha bol kiti hi athonin vang akile jipon. Thilpha bolnan Pakai Pathen apang jinge. Tun hethem thei hih jongle chun, phat khat teng neihin hetthemna nikho hung lhung tei nante ana ven, atin. Hitichun amani nupa chu akihoulim lhon e. Alangkhat a ngahsipa vang achanun akinepsah a, akipahsah phat in, ol ol in adam bangin ahung um kit tai. Ngahsi le mangcha jong akingai tahtah ho bangin, nitin le phat tinin akivop lhonin, abang le gari a suh le tungin akitol lhonin, abang le restaurant, hotel ti ho a kihuilha tagomin, aga ki-oivah ji lhon e. Alangkhat a Boilun in vang, milna ding ijat abol vangin, alungset khat chu amil thei himhim pon. Koimil tah sangin ngahsi puldouna jeh in angol bangin hinkho amang leu tai. Hitia alungsetnu puldouna jeh a hinkho man jingjeng ding chu agel le akikhoto lheh in, hinlah sil le pon banga pailhah jeng thei ahi kit lou jeh chun, alungsetnu puldouna jeh in lunghem lhisoh kanan hinkho amang jing tan ahi. Atongsoh be jahnomna jeh a phone call abol jongle ngahsin apehpeh nom ji tapon, message athot jongle reply kiti himhim ahin bol kha tapoi. Ahinkho man dan genthei kisah val phat in aman jong bol ding dang ahethei tapon. Hijeh chun ju kidon kit henlang hile ikham teng igentheina jong kihepha taponte atin, ju kijohna mun lam ajonin, aneisun in sum chun ju agadon kit tai. Akingaito bangin ju akham phat in, ngahsi angaina chu themkhat vang adaidom bangin akihet in, hinlah pum milin vang amil thei deh poi. Akham pumpum in akap in, Si, kei vang nang jeh a hiti hi kahi jeng tai. Nangin la neihepha talou tin, achang changin akihouvin, achuti kilhaset set jeng tai. Khamsasan in ajonin ahile, amot amenga lhai ahitah jeh chun, imacha muthim noiyin ahethei tapon. Hijeh chun agil noi uva adingin, Henu, henu, kot neihin hon o, tin achuti sapsap jeng tai. Gala kon apan a-ogin chu aga jamang phelphul in, aloinu komin, Boilun nu, agil lama khu mi khat pengpeng toh abange, gave temin koi ba ham, tin asol e. Chun Boilun nun jong torch light akichoiyin agaven ahile, koima dang ana hipon, akineppi pen achapa Boilun chu nen dehduh le kham henhuna ana kisensen jeng chu agamudoh tai. Chun aman jong, Kate, kate, in helou leva nung kham kit hitam, atin, alainat lhaset val jeh in thu jong tamsei thei talouvin, achapa Boilun chu insunga apuilut tai. Insung gentheina ho agel a, achapa Boilun hinkho man dan ho avet le, Boilun pan jong avo jang natpi lheh jengin, adammona athoh lel toh ahile, dammo jalkhun chunga konin alhi akitheh theh jeng tan ahi. Hiche jana chun Boilun pan anatna chu athoh lel lheh jengin ahile, anun jong Boilun chu aboipi thei tapon. Khosung mi khat le ni chutoh Boilun pa chu atoupi khovah tauve. Jingkah lamin Boilun pan achapa Boilun ahin holin, anun Boilun chu ajalna muna kon agapui pheiyin ahile, apan aja in, hiti hin aseipeh e, Kangailut tah kachapa, nahinkho man dan hi kavetna kamu ji teng kalainat val jengin, lungin jong, hin lungin jong eivul ji tapoi. Boi, idia hitia hi kingolsah a hinkho mang jeng nahi hitam? Napa kei hi damdoh jou dingin kakigel tapoi. Hijongle kei dingin vang hung lungkham hih beh in, ajeh chu kei hi akigong chaisa kahitan. Kathi nung teng pa koma noma kacholdo ding ahitai. Hijongle boi, nahinkho semtup man louva kadalhah ding vang hi kagel le kapona val e. Tun vang lekha nathep ding jong kati tapoi. Naju don nahinkho man dan nakhel a, nanu nakipahsah ding hi kadeisah thupi pen ahitai boi. Nanu nalungset lou ham? Kei jeh a agim genthei nabon phana khopset ta a, idia nang kisan in jong alungkhamna ding le alhilonna ding jenga hinkho namanpeh got jeng hitam? Boi, hung kisem pha teitei in lang, nanu lungmonna thei in hinkho hin mangin, atin. Achapa chu akoiyin akap jing tan ahile, aloipa thusei jeh le umchan jeh chun Boilun nu jong alhiso in, aloipa jah a, Boilun pa, nachapa hiti bep jenga idia nadalhah got jeng hitam, atin. Achuti katai. Chun Boilun pan, Boilun nu, ichapa hi hin semdoh go teitei in, atin. Athusei abanjom kigon ahile, anatnan ahin jou valin, athusei banjom theilouvin akisat in, vet ngam ngam hilouvin amitkang akileh jeng tai. Anun, Boilun pa, inati ham, tia alo a akaka vangin, Boilun pa chu alaicha kon ana hitai. Hitia apa um jeng phat chun Boilun jong ahung kingkhang bep abangin, apa chu akoiyin, Hepa, hepa, nei ngaidam in, tua konin kisem pha tange, tia ngaidam akitum thum vangin apan kamcheng khat in jong adonbut thei tapon. Koi donbut mala in amit a kon mitlhi tampi alon nungin, ahaina hu jong atanin, aleiset hinkho abeitai. Chun amani nucha chu achuti kah jeng lhon tan, it val jeh le lhahlel val jeh in achuti kouko jeng lhon tan. Hinlah apa chu tongdon theilouva kholsin samang jal ahitai. Apan hung kinungle kit lou dinga alaitan san jeng chu agel le, apon avalin Boilun jong sennao bangchan apa lungdamsa chunga akap jeng tan ahi. Hepa, hung thouvo, idia nei dalhah lhon hitam? Nang na umlou le kanu le kei hi i kati lhon ding hitam? Nache tei ding ahitah jongle, kei jeh a nagentheina le nalhasetna ho beh nei ngaidam tadi thei le chun kanom e, hepa. Khatvei beh achaina ding hijongle tong nei hin don in lang, kangaidam tai ti beh hin sei tang o. Nang na umlou le kon kachung thu asei a, kachunnu lungtup kamolso jou ding hinam? Kahin it valin kahin lha jou himhim poi, tin akap kap jeng tan ahile, ama jong akaka nan achol val jeng tai. Boilun pa chu adam laiya mi phatah le mi khoto themtah ahi jeh chun, athi nikhon jong athilong up mipi atam lheh jengin, ahoulim jousen adam laiya aphatna thu le mi dinga ahung phalna thu jeng aseiyun ahi. Nilhah lam ahi phat in khosung gollhang hon lhankhuh jong alaichai tauvin, hijeh chun program chaina khat asemun. Asingsung miten it lheh jongle athi chu mihing lah a jao thei ding ahitah lou jeh in, vuilimna kin chu anei tauve. Apan adalhah nungin Boilun jong kigelin ahile, apan adam laiya ana hilna ho le alaicha kona ahilna thu ho chu athah thah in ageldoh in, chule anu le apan angailut lhon dan le akineppi lhon dan chu ahin kigeldoh tan ahile, ahinkho man dan chu ahung kisih lheh jenge. Hijeh chun apa um tahih jongle anu koma achen, He nu, nei ngaidam in, kabolkhel lheh jeng tai. Thil ijakai tun vang kahethem tai. Nalungdei bangin hinkho hi manging ting, nakipahsah jing tange. He nu, kapa um tahih jongle kisunglel hih in o. Nachapa keiman nagentheina jousea avela nikhat le kakiledohsah kit thotho ding ahi, atin ahile, anu jong akipah lheh in, akipana thu asei jouvin, angailut dan le akineppi dan thu ho jong aseipeh in, chule tua kona chingthei tah a hinkho amana kihambolna alhaso talou din jong ateme. Boilun jong anu kinepna banga hinkho mang din akigel lha tan. Phat sotpi college kai louva aum nungin athah in college akai kit tai. Anun hon lei alhouvin, an me lou hing ho kailhanga agajoh jin, genthei chah in achapa toh aneh ding ahol pan tai. Ngahsi chu college kaiya ahung teng jongle mangchan ahung thah pa jin, akikhen teng jongle ahung pui kit ji e. Hiho jouse chu Boilun in amit tah in amusoh kei in, alungset pen khat hina jal a pohnatna khat anei vangin, masang bang tah in apona thei tapon, imacha khohsahna neilou bangin hinkho amang thei tai. Alekha sim ding le achunnu lungtoh ding bou thupi pen in agel tan ahi. Alangkhat a Ngahsi chun lekha khat a ipi thu ham khat asundoh jingin, mi mu lou din hiche lekha chu akoitup ji e. Hiche lekha chu ipi thu asut ji ham, achaina lang teng bou in hetdoh bep diu ahi. Kum phabep pi ache tan, mangchate chu mi neijoute ahi jeh un, ahetna le achihna dungjuiyin government service jong akichohdoh tho tan. Alangkhat a Boilun jong M.Com, Master of Commerce achai tan ahi. Genthei tah a khatvei dinga alungtup chan asimdoh phat in aman jong government service akihol pan tai. Alangkhat a Mangchan natohna kimu phat in, ji neiya inchen louchen sem ding lunggel ahin nei tan. Hijeh chun apate aniu ana kiphatsah bangin ngahsi chu aga thum un, kinoptona jong anei tauve. Boilun in vang koima dang lungset mel in jong ave thei tapon, alungtup amolso kahsea lungsetna lama avel a kisahboi kit talou din jong akigel e. Hijeh chun lunglha louvin government service ipi bol thei um em tin aboipi jing jeng tan ahile, vangphat umtah in high school a maths teacher ahin kimu tan ahi. Ahinlah achennau gamsung chu corruption hatna gam ahi jeh in, alamkai hon sum lakh 1 jen angeh kit uve. Mi din imacha hihih jongle, Boilun teni nucha din vang atam lheh jengin, jan manga matphah hoi jong ahitapoi. Boilun in jong hiche job chu lhaso lou ding ati jeh in, lamkai ho koma lhani tobang phat akithumin natohna kiholin avaikondoh tai. Mun khat ahin natohna kisuhdom khat ahin kimu tan. Hinlah hiche natohna a chun mi ana dei behseh tapouve. Chuphat in aman jong sum le pai ngaichatna jeh in jum le ja jong ging talouvin alamkaipu koma ahahsatna thu ho aseipeh in, natonga ajaosahna din achuti tao jeng tan ahile, lamkaipan jong alungset in ajaosah tai. Mipha, migun chu ju le sa a lop lou mi ahi jeh chun, lamkaipun jong ahin lungset cheh cheh in, hijeh chun natohna a jong abang le Boilun chu alamkaisah ji tan ahi. Tua lamkai iti pau hi natohna lamkaipu bou ahin, contractor pu vang ahipoi. Natohna jong amachal lheh jeng un, akeh khat tobang aboldoh phat un, nikhat contractor pu jong alhacha ho toh natoh vesui din akar hoi tah chun ajinu toh ahung lhon tai. Natong mi ho chu ave lelen ahile, Boilun chu mithah nalai ahi jeh chun ahekhapon, angansepa koma koi ahi adongin ahile, khatpan jong aseipeh in, chule aphat dan le apottho dan, chule khamna thei thil himhim a aneh lou dan thu ho chu aseipeh jouvin, ahahsatna thu ho jong asei a, ataotho jeng phat a, ana mo ajaosah jeng thu dan ho chu kiphalam tah in contractor pu koma aseipeh tai. Chuin contractor pun, khatvei kakihoulimpi nom e atin ahile, khatpan jong Boilun chu aga kou phei in, contractor pu chutoh kimutosah tai. Contractor pun jong Boilun jah in, namin ipi ham, chule hoiya kona hung nahim, nanu napa min ipi ham, ti ho adongin ahile, Boilun in jong kiphalam pumpum in adoh jouse chu ban neichan aseipeh in, chule apan adalhah nunga, anu toh agenthei tah a hung kikhosa lhon a, tua natohna ahin kimu le sum angai kit jeh a, lampi dang umlou jeh a, hiche lai muna natonga hung ahi dan chu aseiyin, chule sum asubmit na ding nikho naicha bou ahitah dan jong lungkham tah in aphong e. Contractor pu chu Boilun umchan le thusei chun alungthim sung atongkha lheh jengin, chule apa min chu ana hetkhah toh abahsah jeh in avel a adong pha kit in ahile, Boilun in jong Khuplal ahi tin aseipeh phat kit e. Chun contractor pu jong phat chomkhat kigel in, Boilun te khomin chu aga seiyin, neinu jipa Khuplal jam tin adong pha kit e. Boilun in jong, henge sir, ama chu kapa ahi je. Kum 3 masanga chu eina dalhah u ahitai tin, anat dan thu le athi dan thu ho jong aseipeh e. Chun contractor pun ahin donbut in, napa chu kahet khah mi hichu o, mi phatah ahija, athi lamcha jong kihe phalou, anopmo tave. Boilun, Sung imin lang jing le kahung kit lhon ding ahin, nakhova chu ikache vah u ngaiye. Napa thi nung hita jongle nanu jong thom hauvin tin mu nom aumin, chule napa lhanmol beh kihung mu le kanom e, tin aseipeh tai. Chun Boilun in, Sir, kei kahung doh le iti hithei ding ham, kasum submit na ding la phat naicha bou hita a, tua sum la akeh khat jong kilodoh lou lai a, tin lungkham tah in asei e. Chun contractor pun, Chapa, lungkham hih in, thil jouse aphat phat in hin pon ante, ana kigong le chun apha ahi jenge, atin. Ami ngansepa komin jong, Boilun hi jing le akhova kapui ding ahin, hijeh chun natoh jong haisah vah in lang, ana kisuhtheng sah in, tin aseipeh in, amani jicha jong akinungle kit lhon tai. Ajing nikhon ana sei bangin contractor pu le ajinu jong ahung kit lhon tan, Boilun chu akhova din ahin puipa lhon e. Nilhah lang thimin amaho jong agalhung tauvin, Boilun pa lhanmol jong ave pauvin, chujouvin Boilun te in lam ajon paipai tauve. Alhun phat un Boilun nu chu chibai abol lhonin, chun contractor pun, Houlimna chomcha kanei nom e, atin. Gelphah louva Boilun pan ana dalha u nopmo asah dan thu le athi thu jong hepha louva ana um jeng chu kiphatlamna thu aseiyin, chule Boilun toh akimuto a kona hilai insunga ahung vahlut thei dan thu jong aphongin, Pathen in alampi ahin gon ahi tin jong asei e. Ahoulimna ajom jingin, ama jong tua Boilun te nusa lungkham banga ana lungkhamsa ahi dan jong aseiyin, hichea lungkham tah a aum a, sum le pai bat le tham jenga jong amu jou lou nunga Boilun pa koma kiphalam puma aboina thu agasei le, Boilun pan khohsahna neitah a aneisun sum le pai itna neilou hela ana peh jal a, ama jong hichan gei hung lhung jou ahi dan aseiyin, akipana thu tampi asei jou nungin, kei jong kaboi laitah a napauvin eina panpi ahin, keiman jong tuni khoa hi nangni lungkhamna hi kasuhlhap peh ding ahi, atin. Akimanchah lhonna din jong dangka 20,000 apen, agomin 120,000 mohseh in apen ahi. Hitia gelphah louva sum le pai chijatpi min amoh peh jing lhon chu Boilun nu vang alhisoh leu jenge. Boilun chu la akipa toh, akiphatlam toh ahile sei ding bol ding jong hethei louvin, contractor pu henga kipah thu asei chim thei tapoi. Boilun nu chu alhisoh pumin, lhakehsa ajipa akouvin, Boilun pa, tun vang kahethem tai. Thilpha nabol laiyin kana phunphun jin, hinlah tuni kho hin nathilpha bol ga nadalhah nachapa le keiman kadong pan lhon tai. Thilpha bol kiti hi lhagao gam ding seh hilouva, leiset jenga jong hung kinungle kit ji ahi, tun vang kamu chenin kahethem tai, atin. Khat teni chunga kipah thu sei ding jong geldoh thei talouvin, aloipa chunga akipana thu achuti sei jing tan ahi. Phat chomkhat jouvin khat teni jong che dingin akigong lhon tan ahile, Boilun nu jong ahung kigeldoh in, chuphat in aman jong akipana thu, kipana mitlhi long pumin aseiyin, chule Pathen in athilpha bolna chunga ajat jah a phatthei aboh din jong ataopi in, chujouvin khat le khat damsil sel din akivailhah un, contractor pu le a inneipi jong akinungle kit lhon tai. Hiche nikho a kon chun Boilun nun jong thilpha bol hi leiset a jong aga um tei ji e ti tahsanna bulhing sel ahin nei tan. Hijeh chun achapa Boilun koma jong government service nahin kimu a, mi kithopi thei dinga nahung inchen doh teng, jo chanin napa bangin mi a din thilpha bol in. Thilpha bol kiti hi mu kit ding kinem a, bol ding jong ahi deh pon. Hijongle lei le vana jong aga um ji, eima hinkho jong kipah a, eijal a mi hinkho jong kipah ji ahi, atin. Aloipan ama ana seipeh thuguh ho chu achapa hilnan anei tai. Sum chu amani nu chan jong agang lamin apedoh lhonin, aval 20,000 a chun insunga avat le apai ho kichohnan amangcha lhon e. Pathen phattheibohna jalin Boilun jong school a jilkung din ahung lolhing tan ahi. Hichea lolhinna anei a alop nikho chun Boilun ahin, anu ahin, kipana mitlhi lungpumin lhakehsa apao phatna ho chu thusim bangchan asei lhonin, apao jal a hichan hung lhung jou ahi dan jong asei lhonin, chule contractor pu le ajinu chunga jong sangtah in kipana thu aphong lhon e. Alangkhat a ngahsi le mangcha kichenna dingin jong thil ijakai gontup ahi gamtan, phat jong hung lhung pai ding ahitai. Ngahsi chu mi mitmu din akipah bang jongle, changa um ji teng thilong leuvin akingaise jin ahile, nikhat alhisoh pettah in aji ding pa mangchan agatoh khatai. Chun ipi dia nakah ham tin adongin ahile, ngahsin jong thutah hetsah nomlou jeh chun, ima katipoi tin adonbut e. Chun mangchan, nakhut a chu ipi lekha nachoi ham tin alahpeh gon ahile, ngahsin a-it in achuti kichu lhon tai. Ngahsi chu numei thalhom ahi jeh in mangchan lekha chu achudoh in asim pan tan ahile, lekha chun Boilun toh giltah a akilungset lhonna ho le damsung hinkhoa kikhen lou dia ana kitep lhonna ho bannei chan asimdoh in, chule ama jeh a Boilun in ju adon a, akham phat a mi khutgu aneh a, khosunga jong aminset dehna ho chunga apohnat dan thu ho jong asimdoh in, chukit le tuni chan geiya jong Boilun alungsetna adaichom lou thu ho le mangcha chu apa jeh a akichenpi got jeng vanga alungset theilou ahi dan thu ho ngahsin akhut tah a asut mangchan asimdoh phat in ngahsi koma, idia chubanga Boilun toh kingai lhon a kei nei kichenpi got teitei ham? Kamcheng khat beh in jong naseidoh kha hih beh e, atin ngahsi chu a-oimo tai. Chun ngahsin adonbut in, hiti ho thu chu seileng aphatna asoh lou ding jeh a seidoh ngam louva kalungsunga hi pohgih kingaijang theilou banga katingbong louva kakipoh jeng ahi. Ajeh chu seidoh inting nangin nopmo sa kha le chun kapa khun thina chan gei aboldoh kit ding ahi, atin apa thusei ho jong aseipeh in, thugu a-im jou lou phat a thil ijakai chu mitlhi puma lungtheng sel a asei jeng ahitai. Chuin mangchan adonbut in, napa komin poison chu don in ti jongle chun adon chom deh lou ding ahi, amavang nachungin lhase khat na khat nei nante, hijongle lungneo hih in, na u Boilun toh nakichen thotho ding ahi nai. Keiman thil ijakai hin sut lham ingting, hin gongtoh nange, atin ngahsi chu adei lheh vangin, ngahsin ama sanga ngaidang anei ahetdoh phat in kichenpi teitei ding chu agel thei deh tapoi. Mangcha jong mipha, mi lunggel them khat ahi jeh chun, ngahsi chu avel a kipana hinkho aman kit ding joh adeisah peh jo tan. Hijeh chun it lheh henlang, aphung lai lo din adei lhen pen hijongle, akhankho ding ngaitona jal in mi a din pehdoh ding joh lunggel ngaito ahin nei tan ahi. Alangkhat a Boilun in jong mi mitmu din ngahsi chu ahephalou bangin hinkho mang jeng ta jongle, alungsetna neokhat jong adaichom lou jeh in, nitin le phat tinin ageldoh jing jeng ji nalai e. Alungset pen nu mi toh akichenna kin a jao ding agel theilou jeh chun, ajilkung panna a lhakhat tobang mi akhel din akihol in, phat chomkhat khosung chu otdoh ding ati tan ahi. Ngahsi keng nei nikho a jaolou tei ding agel jeh chun, ama jong pangkho dang jon ding akipatdoh got tan ahile, hiche pettah chun ngahsi le mangcha chu akoma kino tah in ahung lhai phei lhon in, chun mangchan Boilun komin, Boilun, hoiya che mang ding nakigot hitam, tin aga dong in ahile, ache gotna mun chu amani kom tah a sei jeng ding anop lou jeh chun, kapu ten eihin kou khoh ten jeh uva gache vah ding kati ahi bouve, atin ahile, nupi kamtam ho khat chu ahung kitot thepsah len, Boilun chun ajou jou asei bouve. Ngahsi jinei nikho a um nom lou jeh a hotdoh kigot thu ahi bouve, tin ahepi bang chun ama lungsuh thu ahin seiyin ahile, Boilun kigotna toh ahung kitoh chet jenge. Chun mangchan, Golpa Boilun, nommo sa hih in, thil ijakai kana hetthem lou jeh a phat hitih chan chu kahin gentheisah lhon kha ana hitai. Tun vang kahethem tai. Nangni kingaina hi suhtan jeng ding kanom poi. Mi jouse het din keini hi akicheng din um lhon ta jongleng, nangni joh lungtup molso a nahung pan lhon ding ahije. Ahilouleh boina meipin eihin delkhum masang uvin, tuni mama hin ngahsi hi nalungset tahtah ahina le jammangpi jeng tan, keiman olin achung thu hi ana seitoh tange, tin aseipeh e. Hinlah Boilun in vang thu kisei chu agel thei tapon. Hijeh chun mangcha komin hiche ho thu chu asei phat jong ahitapoi. Ngahsi hi lungset lheh inting, it lheh jongleng, kei a dia chungmangpa gonlou ahitai. Thil ijakai kisuhtup nunga ken idia mi ji ding khat chu kajammangpi jeng ding ham? Lungset jongleng, keini dia phat kichai suh gam ahitai, atin. Bus chunga chun akaldoh teitei kigon ahile, mangchan akham kit in, Golpa, nasei banga chu napu ten nahin kou u ahile vang, nache ding kakham ngam poi. Ahinlah, injoh a henu thusei chu adih mong ahile vang, nachedoh ding kanom poi. A ipi ding hita jongle, aphat le anikho ngahdoh poupou vin, ven. Tuni kho chanin ngahsi hin namil jou pon. Nang jeh in alonlhi along jing jeng nalaiye. Hibanga kingai lhon a ken idia kasuhboi lhon ding ham? Kiniam lel lhon hih in, keiman nakitepna lhon banga nalungtup lhon, namolso thei lhon nadia pan nasatah a kahin lah ding ahi nalaiye, atin. Ngahsin Boilun alungsetna le alhah jou louna thu asutna lekhabu chu Boilun apetai. Hiche nikho vang chun ngahsi chu kam neilou bangin thepbeh chan aum jenge. Hichan gei aseipeh nungun, mangcha akhamkham jeng phat un, mangchan akhamkham jeng phat in Boilun in jong che teitei ding chu nopthei asa tapon. Hijeh chun ache tapoi. Hijongle ngahsi chungin vang kinepna himhim anei thei deh tapoi. Janin ngahsin Boilun chu WhatsApp a ahin text in, He Lun, nei lungset jing nalai em? tin ahin dong e. Boilun jong jousei theilou mi khat ahi jeh chun, Henge si, kahin lungset jing e, kalungsetna neo khat jong tuni chan geiyin adai chom poi. Hinlah neikhen ni a konin kei a lou dinga Pathen sem nahi tin kagel lha tai. Tun vang kei a ding nahi lou jong akiphachin mong mong tan. Hiche thu jong asei phat ahi tapoi, tin adonbut e. Chun ngahsin ahin donbut kit in, He o, nei lungset jing nalai ahile, ilungtup imolso thotho ding ahi. Kisung lel hih in, umangchan thil ijakai ahin gontoh ding ahije, tin aseipeh e. Hichun Boilun jong lunghang thim tah in adonbut in, Angol ngap ngap nahi hitam? Hichan phatauva idia nasei teitei ham? Hichan a nei suhgimna a jong pha nasah lou laiya, suhgenthei be nalai ding neiti ham? Nachena ding munin lunglhaisel in chen lang, hung vangpha mai tan. Avel a hitobang thu nahin sei kit le vang, kanung hou lou hel ding nahitai, tin athot kit e. Chun ngahsi chu ahung kilhaset in, He o, idia hitia chu thu nasei jeng ham? Kakhelna ho jong nalungset khat kahile, nei ngaidam jou lou ham? Ipi kigong jongle, keini kingai la, kihi lhon louva, tua umangcha jengin jong gel thei talouva, idia einin lungtup molso mo ding ham? Ahin ti kit in, hinlah Boilun in vang adonbut tapoi. Ngahsin avel vel in alunggel angaito ho asei jingin, hinlah Boilun in vang adonbut himhim tapoi. Ajeh chu min hichan aphah nunga asuhboi nom lou ahitai. Boilun bus chunga akaldoh got petna, mangcha le ngahsin aga kimutopi lhon a, akihouna ho chu ajapha hon asei lele nauvin, ngahsipan jong ana jadoh kit tan ahile, nopmo asa lheh jenge. Akitepna le alunggel banga thil aum jou lou ding adeilou jeh chun ama jong akinet lhemsah kit tan, poison jong adon kit go tan ahile, achanu Ngahsi chu achungin alunghangin, apan adammo jong abol thu ji ahi chu ahedoh tan. Hijeh chun apa komin, dammo hi bol thu ngai ahipoi, tun vang kahethem tai, poison jong chu nadon nom le don jeng tan, ijemtia nathi lou jongle athah khat kaga chohpeh be thei nalai ahi, atin. Apa chu ahouse tan ahile, apa chu alhase lheh in alunghang lheh jenge. Hinla achanu chu ima lo thei chom pon, poison jong chu atah in adon ngam deh poi. Ajeh chu achanun asei ngai hih jongle, anei agou chu jatpi amoh dalhah jeng ding chu agel thei deh lou ahi. Alangkhat a Ngahsin Boilun ipi aseipeh a ahoupipi vangin, kam neilou songpi houpi abang bep tan. Boilun in kamcheng khat in jong ahin donbut himhim tapoi. Kichen golvah kibolna ding nikho la anai tultul jeng tan. Mangchan la imacha aboldoh chom pon ahile, Ngahsi jong akingaise lheh in, hijeh chun Boilun komin kijam ding thu achuti seisei jeng tan ahile, Boilun in akhop behseh in ahin block lo gam tai. Aman jong bolthei dang anei deh tapon, dalheh henlang, gelthei hih beh jongle Mangcha toh kicheng ding chun amo um tai. Kichen golvah kibolna ding nikho jong jing le thai ahung hi jeng phat in, hol in sahnan, khotha, kon ti ho ahin bol pan tauvin, Boilun jong thanom tah a japi maiya lha bangin ahung kilang e. Kichenna ding nikho ahi jeng phat in Ngahsi jong akina, Boilun ahung jao lou ding chu nopthei asah lou jeh in, apa phone a konin guhthim in Boilun chu message thot in, He o, kei nadinga lhing jou lou Ngahsi kahi je. Tuni khon vang kei jong che nom hih jongleng mi phung chang ding chu kahi mai tai. Message jong saupi kajih man lou ding ahitah jeh in, hiche katepna thu hi nei ngaipeh teitei din achaina pen a nahenga kahung tauve, he o. Kasana khang lhahna ding nikho jong ahitan. Lungset tah in kakinin hung lha teitei din, namel kamu lou le vang, khonung teng nachunga kalhase ding ahi ti vang, ti hi sumil hih in, tin athot e. Boilun jong lou jao lama aihol tagoma gapotdoh ding lunggel anei laitah in, aphone a hiche message chu ahung kithot lut tan ahi. Aman jong aga simin ahile, alungset pen nun achaina pen dinga ahin tepna ahi jeh chun aman jong palkeh teitei ding nopthei asa tapon. Hijeh chun ama dingin hah lheh jongle kitim hamham a japi maiya kipah le thanom tah a hinkho mang banga galha ding chun akigong tai. Mipi jouse Pathen houin theng sunga kikhom kimsoh phat uvin, mounu le moupa jong Pathen lhacha hon ahin puilut tauvin ahile, mipi chu amaho hung lut in kipapina le kichen jabolna vetsahna jalin ading cheh tauve. Mounu le moupa atou lhonna ding muna atousah phat un, mipi jouse jong atou kit tauvin, chun program a alut paipai tauve. Boilun chu atouna muna kon alungset pennu chu aven ahile, a-it lheh in alhalel lheh jenge. Alungset pennu mi phung dang jona ache jeng ding chu ama din adou hah lheh jengin, hijongle japi mitmu a apona banga um ding anop lou jeh chun, pona sasan kipah tah le thanom tah bangin aume. Pathen lhacha pun jong mounu le moupa janggopna program ahin pan tan. Amasapen in Pathen le mipi angin dohna ahin nei masapen in ahile, Mangchan Pastor pu komin phat ahin thumin, Pastor pun aphalpeh phat in hiti hin ahung houlim e. Tuni khu hin mipin Ngahsi le kei kichen ding hi nanga un, nei lamto uve, hijongle ken vang Ngahsi le Boilun joh kichen le, Boilun le Ngahsi kichen joh kive le kanom e, ajeh chu amani hi giltah a ana kingai lhonsa, tuni kho chana jong kimil thei louva, lhilunga, lungsung mitlunga hinkho aman cheh lhon nalai ahi. Tuni phatna hiche lai muna kahung dindoh jeng hi ken amani kingaidan ho kana hetthem lou jeh ahibouve. Tun vang akilungset lhon dan le akingai lhon dan ho ijakai kahethem soh tan. Hijeh chun amani kilungsetna hi suhboi ding vang kanom tapoi. Houbung lamkai hon jong hin gel un lang, insung miten jong phaten gel pha temun, chule houbung miten jong gel pha kit temun. Ngahsi jong Boilun ngaina a tuni chan geiya lhilung jing nalai ahin. Chule Boilun jong Ngahsi jeh a ichan gei ham geilou ahitai. Mipiten jong haidih pouvin ati. Amani kichen mona ding ipi thu um em? Idia chubanga kilungset, kingai teni chu ikaikhen uva, kei asuboi tua a kapan ding ham tin ahin seitan ahile, mipi chu alungdong thei lheh un. Mi abang khat chun, mangcha chu angol ngap ngap hitam tin jong agel leu jeng tauve. Alangkhat a Boilun jong thu kisei jeh chun akingthot jengin, ajachat valna lamin japi maiya adadoh ngam tapoi. Hitia mangcha houlim jeh chun Pastor pun jong atoh ban atong jom thei tapon, mipi jong akihoulim un, aso lha jeng tauve. Chuin gangtah in houbung lamkai hon insung mite ho le mangcha chule Ngahsi le Boilun chu akoudoh un, akihoulimpi tauve. Chuchan mangchan asei jeng phat in Ngahsin jong Boilun bou alungset pen le a-it pen ahi dan chu houbung lamkai ho le insung mite masangin jahcha louvin asei lha jeng tai. Boilun vang chu kisunlel nan adimin, ama jeh a kin chavai dan a angaito jeh chun ajahcha lheh jenge. Hijongle houbung lamkai hon akingai mong mong lhon hinam ti thu ho adoh phat un, aman jong jou asei thei deh tapon, thudih chu aphongdoh tai. Insung mite dang jousen jong Boilun le Ngahsi joh chu aphatsah jo gam tauvin, hinla Ngahsi pa chu thipchet in aum nalaiye. Chuin mangchan ahoulimpin, He pa, nakitepna molso tei ding nati chu kahin kipahpi lheh jenge. Hinla tuni khu hin keiman kamolso teitei nom tapoi. Nang jong mipa khat nahin, nakinepna molso ding bou chu athupin gel jeng hih in. Kitepna chu molso tei ding ahinan, hinla tuni khu a hi molso sanga molso louva aphajo ding ahi jeh a, mi jousen nachanu Ngahsi le Boilun kichen ding joh hi kiphatsah jo gam ahitai. Ajeh chu keini hi akilungset, akingai jong kahi lhon pon. Boilun le Ngahsi vang kilungset mong mong jeng lhon ahi. Nacha chu nathisan a kona hung peng ahi jeh in, genthei tah in nahinkho kha e. Tuni khon jong nacha chu nanopna mun in sol thei na nati. Hinla nasolna mun chu nachanu kipahna le lungmonna ahilouleh khonunga nachunga alhase ding. Nang jeng jong nakipah jou deh lou ding ahi. Amavang alunglhaina lampia nasol le adam sunga dinga ahitah jeh in, nachunga kipah intin, phat khat teng nang jong nahin kipahsah kit ding ahi tin, thu tampi aseipeh tan ahile, ama jong akigel gel in achai chai nan, Ngahsipan jong Boilun toh joh kicheng din phatsahna ahin petai. Amaho kiphatsah jeh a thil kimoh bol jeng thei ahilou lai jeh chun, avel a houin sunga lut kit uvin, thil umdan jouse chu mipi angsunga aseiyun. Chule Boilun le Ngahsi kichen ding thu chu ahimona thei thil um jeng em tin, mipi ho chu adong tauvin ahile, koimachan jong ahimona ding ahepouvin, mipi atamjon Boilun le Ngahsi kichen ding chu aphatsah jo gam tauve. Masangin puldouna jeh in Boilun in ju ana don jongle, apa thi nunga kisemthah kitna thil ijakai houbung lampanga jong akisuhchet gam ahitah jeh chun, mipi le insung mite phatsahna bangin Boilun le Ngahsi chu ahin puilut un, mounu le moupa touna dia kigonna muna chun atousah un. Koima gelphah lou le amani jengin jong kinepna himhim anei lhon lou nungin Pathen le japi angsungin Pathen lhachapun, damlai hinkho sunga nopni hihen lang, dani kho hijeng jongle leiset thinan akhen lhon kahsea insung khat a chengkhom din ajanggop lhon tai. Hoilai muna jong aumkha lou aboldoh vangun, houbung mipite jong akipah thei lheh un, amani jong akipah lheh jeng lhon e. Houin kikhen in jong sun lenkhom abol kit un, jan in jong abol kit un, nungah gollhang, lasa them, lam them hon ajat jat abol un, khosunga tot them tah tah hon jong masala ahin lhah kit un ahile, khosung mi ti talou, khopam mi ahung kalsong jousen jong nom asa thei lheh un, hiti chun kichen golvah kin chu loupi tah in amang chai tauve. Hiche thusim hi ningkum 2023 a chu kana sut hitan, kah lah a thusim sao ahi jeh in sutkhel atam jin, hichea hin sei teng le seikhel, seinoh pha um jin, ina kihet them diuvin ikitem uve. Thusim jong hichan chun hung kichai tan, lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e.